Ngwi pyaw ai shana rai u ga, dai ni 2024 ni Oktoba 11 ya shani na lu la da ai shiga ni hpe tang madun sa wa sa na re. Lashu ginra hpe Myen hpyen gumshem jap kawn shani shagu ngu na nbungli bawm hte htim gasat nga ai lam nga ai re. Ndai shiga ni hpe ngai Sumluk Mun Ja kaw na tang madun sa wa sa na re. Lahta Sam mung Lashu mare kaw September 30 ya shana hkying 10 grup yin ten hta nbungli bawm jahkrat ai lam chye lu ai. Lashu mare kaba kaw nbungli bawm jahkrat kapaw ai hte seng nna Salang Mung Seng ya na zawn tsun ai. Na gaw hkying 10 daram gaw Lashu mung lung de Myen hpyen gumshem ni pawng 500 bungli bawm bai wa jahkrat bun ai. Ndai myu daw lawk 12, lawk 12 rai nna, mare gaw Manna ngu ai mare, masha grai htat ai shara de bawm wa hkrat ai hku re, wa hkrat kapaw ai. Nta ni hten run hten tsa grai nga ai masha hkala nba jahku dang nga ai hpe e na chye lu ai. Dai mare jahku gaw ahkyak hkyak ahkyak machyi masha hku na mung shawa tsi rung kaba kaw tsi tsi hkam la shajang nga ma ai hpe mung na chye lu ai. Lai wa sai September 24, 25, 27, 28 ya shani ni hta mung nbungli bawm hte gap gasat ai lam nga ai re. August shata 30 ya shani gaw September shata laman Lashu kaw nbungli bawm num daw 10 lang hkrat kapaw ai majaw, Lashu mare kaba na mung masha jahku asak si sum mat nna, marai 40 jan hkra hkala ai lam nga sai re. Myen hpyen kawngsi ningbaw Min Aung Hlaing lai wa sai 2024 ni September shata 23 ya shani, Taunggyi de sa du ai shaloi, hpyen gumshem kawngsi kawn tat sum mat ai mare buga ni hpe lu la hkra bai gasat na lam tsun ndau ai hpang gawn, shanhte tat sum kau ai Sam mung ningnung daw shara ni hta nbungli hte gap gasat ai lam madung galaw wa ai re. Nbungli bawm a majaw mara kata mung masha marai 20 jan asak si sum mat sai rai nna, mung shawa dum nta hte gat seng ni hten za ai lam shi sawk kalang shiga jaw da ai. Dalaw mare na mung shawa ni hpe ginjaw hkamja dap tsi magam gun ni kaw na wa du kawan hkamja lam chyip chyoi ya ai lam tsi magam gun shara ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Mung masa, hpyen masa lam amyu myu a majaw, tsi jaw gawk garai n lu htawn ya shi ai mare kahtawng ni re majaw, hkamja lam ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng woi galaw ai hte, hkamja lam hpe grau nna chye hkan nang wa lu hkra, yaw shada nna galaw ai re lam hpe tsi magam gun ni tsun ai re. Ya jan mare hta mung shawa ni hta du hkra ladaw galai shai ai hta hkan nna, hkum kahtet, jahkru, waw waw, kam hten, kam mase, madawn ai lam ni law law byin hkrum nga ai rai nna, asak kaba sai dinggai dingla ni hte, ma kaji, ma hkum kanu ni hte, ma chyu jaw kanu ni a matu, n-gun tsi garan jaw ai lam, shata mi kalang dingyang galaw nga ai re lam hpe mung chye lu ai. Dalaw mare na mung shawa ni gaw, madung hku nna kambau magam bungli rai nga ai yi sun hkauna hpe galaw sha nga ai re. Dalaw mare hta htinggaw 2000 jan shanu shingbyi nga ai mare re hpe mung, shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Myen hpyen gumshem dap kawn rim woi mat ai Waimaw ginwang Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a ningbaw, Rev. Mading Hkaw Bawm bai lawt pru wa sai lam, buga bum sha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Sara kaba Rev. Mading Hkaw Bawm hpe lai wa sai July shata 17 ya shani Myen hpyen gumshem dap ni kawn, dum nta kaw nna, mara kata rim woi mat ai shata lahkawng na ai hpang bai dat ya ai re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw, hpyen masa laja wa ai Jinghpaw mung kata, mara kata mung masha ni hte, hpung magam gun ni hpe masat tawn nna, rim woi mat ai lam ni galaw nga ai re. Ya jan, gumshem Myen hpyen hte, Pyithu Sit hpyen hpung ni kawn, Waimaw, Wushawng lam ntsa, Labang kahtawng hte, Wuyan mare kahtawng hkan shara la jahkrat nna, hpyen n-gun jat ai lam ni galaw nga ai majaw, mung masha ni shim lum ai shara de hprawng koi yen nga ai hpe mung shi sawk nu nu shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hkap jat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law.